Leikskóli. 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 Deyð. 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 Ár. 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 Blóð. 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 Alvöru. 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 Austur. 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 Kröku. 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 Ástand. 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 Hjól. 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 Kvarta. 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 Leikskóli. Leikskóli. Deyð. Deyð. Ár. Ár. Blóð. Blóð. Alvöru. Alvöru. Austur. Austur. Kröku. Kröku. Ástand. Ástand. Hjól. Hjól. Kvarta. Kvarta. Af. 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 Nutta. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Eftirfylgni.
Efterfylgni. Borð. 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 Verkfræðingur. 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 Aðskilja. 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 Trúverðug. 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 Aðlandi. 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 Bank. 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 Af. Af. Nutta. Nutta. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Borð. Borð. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Aðskilja. Aðskilja. Trúverðug. Trúverðug. Aðlandi. Aðlandi. Bank. Bank. Lífið. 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 Framleiðandi. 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 Öskra. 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 Ól. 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 Skoðun. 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 Málmur. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Greiði. Greiði.
Greiði. Greiði. Hvorki. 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 Hæpni. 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 Lífið. Lífið. Framleiðandi. Framleiðandi. Öskra. Öskra. Ól. Ól. Skoðun. Skoðun. Málmur. Málmur. Koma á fót. Koma á fót. Greiði. Greiði. Hvorki. Hvorki. Hæpni. Hæpni. Sjá. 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 Skóla. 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 Pilla. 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 Sauðfé. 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 Blöðr. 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 Tilgangur. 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 Heiðarleiki. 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 Samband. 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 Snúa. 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 Svo. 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 Sjá. Sjá. Skóla. Skóla. Pilla.
Pilla. Sauðfé. Sauðfé. Blöðr. Blöðr. Tilgangur. Tilgangur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Samband. Samband. Snúa. Snúa. Svo. Svo. Breyting. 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 Sönnun. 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 Saltur. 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 Gras. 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 Alveg. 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 Bið. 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 Deila. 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 Ráðgáta. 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 Hætta. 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 Röð. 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 Breyting. Breyting. Sönnun. Sönnun. Saltur. Saltur. Gras. Gras. Alveg. Alveg. Bið. Bið. Deila. Deila. Ráðgáta. Ráðgáta. Hætta. Hætta. Röð. Röð.
Myrkur. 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 Framtíð. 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 Djúft. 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 Standa. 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 Þorp. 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 Innbyggður. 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 Fótur. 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 Krabbi. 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 Saman. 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 Kurtis. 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 Myrkur. Myrkur. Framtíð. Framtíð. Djúft. Djúft. Standa. Standa. Þorp. Þorp. Innbyggður. Innbyggður. Fótur. Fótur. Krabbi. Krabbi. Saman. Saman. Kurtis. Kurtis. Súrefni. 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 Umhverfi. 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 Ríða. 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 Bundin. Bundin. Bundin.
Bunten. Samvinnu. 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 Olusk. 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 Vilt. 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 Kvittun. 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 Kvolpur. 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 Sýnishorn. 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 Súrefni. Súrefni. Umhverfi. Umhverfi. Ríða. Ríða. Bundin. Bundin. Samvinnu. Samvinnu. Olúsk. Olúsk. Vilt. Vilt. Kvittun. Kvittun. Kvolpur. Kvolpur. Sýnishorn. Sýnishorn. Allt. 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 Ljón. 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 Kylfu. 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 Orka. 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 Tóbak. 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 Gildi. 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 Professor. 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 Félagsleg. Félagsleg.
Félagsleg. Félagsleg. Stormur. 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 Setja. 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 Allt. Allt. Ljón. Ljón. Kylfu. Kylfu. Orka. Orka. Tóbak. Tóbak. Gildi. Gildi. Prófessor. Prófessor. Félagsleg. Félagsleg. Stormur. Stormur. Setja. Setja. Bjarga. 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 Skarpur. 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 Dúf. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Hlutverki. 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 Teikna. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Sjávar. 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 Gæði. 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 Bjarga. Bjarga. Skarpur. Skarpur. Dúf.
Dúf. Bí. Bí. Í alvöru. Í alvöru. Hlutverki. Hlutverki. Teikna. Teikna. Ruggla saman. Ruggla saman. Sjávar. Sjávar. Gæði. Gæði. Unsa. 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 Temja. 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 Passa. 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 Skína. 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 Froskur. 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 Umrita. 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 Hált. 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 Gler. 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 Varð. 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 Hljómtæki. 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 Unsa. Unsa. Temja. Temja. Passa. Passa. Skína. Skína. Froskur. Froskur. Umrita. Umrita. Hált. Hált. Gler. Gler. Varð. Varð. Hljómtæki. Hljómtæki.
Snúningur. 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 Þekki. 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 Regla. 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 Blautur. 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 Þörf. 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 Mannfjöldi. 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 Húð. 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 Rólegur. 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 Pakki. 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 Örugglega. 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 Snúningur. Snúningur. Þekki. Þekki. Regla. Regla. Blautur. Blautur. Þörf. Þörf. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Húð. Húð. Rólegur. Rólegur. Pakki. Pakki. Örugglega. Örugglega. Engin. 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 Tegund. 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 Ræða. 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 Samþykkja. Samþykkja. Samþykkja.
Samþykkja. Verja. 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 Skell. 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 Bónus. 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 Loka. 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 Dögun. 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 Staða. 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 Engin. Engin. Tegund. Tegund. Ræða. Ræða. Samþykkja. Samþykkja. Verja. Verja. Skell. Skell. Bónus. Bónus. Loka. Loka. Dögun. Dögun. Staða. Staða. Sulta. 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 Sap. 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 Saga. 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 Einkennandi. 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 Sorp. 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 Hjónaband. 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 Skilaboð. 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 Samstarfsaðili. Samstarfsaðili.
Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Hljóður. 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 Útskrifast. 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 Sulta. Sulta. Sapp. Sapp. Saga. Saga. Einkennandi. Einkennandi. Sorp. Sorp. Hjónaband. Hjónaband. Skilaboð. Skilaboð. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Hljóður. Hljóður. Útskrifast. Útskrifast. Sitja. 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 Vettvangur. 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 Flugmaður. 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 Pund. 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 Sjúkdómar. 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 Sigla. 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 Frammistaða. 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 Steik. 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 Vefja. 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 Vitlaus. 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 Sitja. Sitja. Vettvangur. Vettvangur. Flugmaður.
Flugmaður. Pund. Pund. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Sigla. Sigla. Frammistaða. Frammistaða. Steik. Steik. Vefja. Vefja. Vitlaus. Vitlaus. Tilraun. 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 Læsa. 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 Eiginmaður. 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 Verkfræði. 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 Hár. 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 Gallaður. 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 Dós. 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 Svara. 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 Vaskur. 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 Blása. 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 Tilraun. Tilraun. Læsa. Læsa. Eiginmaður. Eiginmaður. Verkfræði. Verkfræði. Hár. Hár. Gallaður. Gallaður. Dós. Dós. Svara. Svara. Vaskur. Vaskur. Blása. Blása.
Þyrla. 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 Skjár. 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 Flak. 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 Hellir. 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 Antvarpa. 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 Þú. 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 Heill. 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 Viðskipti. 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 Smetla. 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 Þyrla. Þyrla. Skjár. Skjár. Flak. Flak. Hellir. Hellir. Antvarpa. Antvarpa. Þú. Þú. Heill. Heill. Viðskipti. Viðskipti. Smetla. Smetla. Nákvæmlega. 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 Byssu. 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 Sjómaður. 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 Misnotkun. Misnotkun. Misnotkun.
Misnotkun. Uppáhalds. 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 Klukkustund. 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 Heilla. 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 Ríkisborgari. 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 Vináttu. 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 Bilun. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Byssu. Byssu. Sjómaður. Sjómaður. Misnotkun. Misnotkun. Uppáhalds. Uppáhalds. Klukkustund. Klukkustund. Heilla. Heilla. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Vináttu. Vináttu. Bilun. Bilun. Vöxtur. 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 Búnaður. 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 Renna. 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 Íbúa. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Lítra. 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 Miskilja. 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 Veðurfar. Veðurfar.
Veðurfar. Veðurfar. Hætt. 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 Skýjakljúfur. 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 Vöxtur. Vöxtur. Búnaður. Búnaður. Renna. Renna. Íbúa. Íbúa. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Lítra. Lítra. Miskilja. Miskilja. Veðurfar. Veðurfar. Hætt. Hætt. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Læknir. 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 Stofnunarinnar. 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 Ferðamaður. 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 Neðst. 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 Stangir. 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 Heimsálfu. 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 Skynsamlegt. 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 Kanna. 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 Minstur. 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 Hækka. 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 Læknir. Læknir. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Ferðamaður.
Ferðamaður. Neðst. Neðst. Stangir. Stangir. Heimsálfu. Heimsálfu. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Kanna. Kanna. Minnstur. Minnstur. Hækka. Hækka. Keppninni. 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 Nema. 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 Mengun. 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 Veitingastaður. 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 Eiturlif. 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 Gjöf. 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 Hraður. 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 Vísindaleg. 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 Armur. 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 Ætla. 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 Keppninni. Keppninni. Nema. Nema. Mengun. Mengun. Veitingastaður. Veitingastaður. Eiturlif. Eiturlif. Gjöf. Gjöf. Hraður. Hraður. Vísindaleg. Vísindaleg. Armur. Armur. Ætla. Ætla.
Leiðangur. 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 Jarða. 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 Vélmenni. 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 Kostningar. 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 Skólastjóri. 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 Stuðningur. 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 Stökk. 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 Afrita. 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 Skipta. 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 Járn. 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 Leiðangur. Leiðangur. Jarða. Jarða. Vélmenni. Vélmenni. Kostningar. Kostningar. Skólastjóri. Skólastjóri. Stuðningur. Stuðningur. Stökk. Stökk. Afrita. Afrita. Skipta. Skipta. Járn. Járn. Fylla. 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 Fyndið. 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 Hugmyndafræði. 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 Rust. Rust.
Rust. Nú. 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 Kabli. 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 Kafbátur. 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 Það. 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 Syngja. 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 Setning. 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 Fylla. Fylla. Fyndið. Fyndið. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Rust. Rust. Nú. Nú. Kabli. Kabli. Kafbátur. Kafbátur. Það. Það. Syngja. Syngja. Setning. Setning. Vinnustofa. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Skelfilegt. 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 Fæðing. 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 Sprengja. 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 Forvitin. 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 Skartgripir. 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 Áfram. Áfram.
Áfram. Áfram. Körfubolti. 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 Bók. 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 Vinnustofa. Vinnustofa. Benda á. Benda á. Skelfilegt. Skelfilegt. Fæðing. Fæðing. Sprengja. Sprengja. Forvitin. Forvitin. Skartgripir. Skartgripir. Áfram. Áfram. Körfubolti. Körfubolti. Bók. Bók. Takmörk. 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 Álfur. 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 Skrýmsli. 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 Ómskoðun. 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 Roller. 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 Hirðir. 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 Rúlla. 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 Óþolinn. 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 Efni. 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 Vegfarandi. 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 Takmörk. Takmörk. Álfur. Álfur. Skrýmsli.
Skrýmsli. Ómskoðun. Ómskoðun. Rólar. Rólar. Hirðir. Hirðir. Rúlla. Rúlla. Óþolinn. Óþolinn. Efni. Efni. Vegfarandi. Vegfarandi. Ský. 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 Fjórðungur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Þjóta. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Möyr. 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 Apa. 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 Grím. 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 Athygli. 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 Tíðni. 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 Ský. Ský. Fjórðungur. Fjórðungur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Þjóta. Þjóta. Annað hvort. Annað hvort. Möyr. Möyr. Apa. Apa. Grím. Grím. Athygli. Athygli. Tíðni. Tíðni.
Þumalfingur. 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 Blaða. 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 Láta. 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 Snara. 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 Och. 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 Svar. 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 Bifreið. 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 Fyrirkomulag. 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 Fluga. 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 Arkitekt. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Blaða. Blaða. Láta. Láta. Snara. Snara. Och. Och. Svar. Svar. Bifreið. Bifreið. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Fluga. Fluga. Arkitekt. Arkitekt. Árangur. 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 Hjálm. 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 Viltur. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Sendingu. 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 Aðstoð. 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 Bros. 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 Útlínur. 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 Ætt. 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 Könn. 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 Árangur. Árangur. Hjálm. Hjálm. Villtur. Villtur. Dýrmætur. Dýrmætur. Sendingu. Sendingu. Aðstoð. Aðstoð. Bros. Bros. Útlínur. Útlínur. Ætt. Ætt. Könn. Könn. Frá. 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 Baka. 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 Heimurinn. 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 Hvort. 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 Upphrópunar. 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 Yfirborð. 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 Verkefni. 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 Krakki. Krakki.
Krakki. Krakki. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Kipper. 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 Frau. Frau. Baka. Baka. Heimurinn. Heimurinn. Hvort. Hvort. Upphrópunar. Upphrópunar. Yfirborð. Yfirborð. Verkefni. Verkefni. Krakki. Krakki. Vísa til. Vísa til. Kipper. Kipper. Fylgja. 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 Alvarlegt. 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 Handrit. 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 Öldungur. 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 Drög. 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 Neta. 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 Varlega. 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 Aðskilnaður. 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 Guðrækni. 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 Stimpill. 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 Fylgja. Fylgja. Alvarlegt. Alvarlegt. Handrit.
Handrit. Öldungur. Öldungur. Drög. Drög. Neta. Neta. Varlega. Varlega. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Guðrækni. Guðrækni. Stimpirl. Stimpirl. Viðauka. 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 Sturtu. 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 Kenna. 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 Könguló. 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 Superman. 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 Nöyt. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hönnun. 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 Emerald. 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 Hrísgrjón. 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 Viðauka. Viðauka. Sturtu. Sturtu. Kenna. Kenna. Könguló. Könguló. Superman. Superman. Nöyt. Nöyt. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hönnun. Hönnun. Emerald. Emerald. Hrísgrjón. Hrísgrjón.
Hanski. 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 Opinber. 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 Hvað? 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 Alþingi. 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 Skáldsaga. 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 Ken. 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 Þjást. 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 Nauðsynlegt. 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 Undirrita. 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 Tæki. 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 Hanski. Hanski. Opinber. Opinber. Hvað? Hvað? Alþingi. Alþingi. Skáldsaga. Skáldsaga. Ken. Ken. Þjást. Þjást. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Undirrita. Undirrita. Tæki. Tæki. Leiðtogi. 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 Gróft. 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 Etja. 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 Lífæri. Lífæri. Lífæri.
Líffæri. Náttúrulegt. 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 Hveiti. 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 Dauður. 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 Skipa. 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 Fangelsi. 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 Ósammála. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Gróft. Gróft. Hetja. Hetja. Líffæri. Líffæri. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Hveiti. Hveiti. Dauður. Dauður. Skipa. Skipa. Fangelsi. Fangelsi. Ósammála. Ósammála. Kynlíf. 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 Ævintýri. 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 Ljómandi. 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 Heimsækja. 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 Sveifla. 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 Öðruvísi. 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 Menga. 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 Hringur. Hringur.
Hringur. Hringur. Fyrirfram. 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 Hátíð. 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 Kynlíf. Kynlíf. Ævintýri. Ævintýri. Ljómandi. Ljómandi. Heimsækja. Heimsækja. Sveifla. Sveifla. Öðruvísi. Öðruvísi. Menga. Menga. Hringur. Hringur. Fyrirfram. Fyrirfram. Hátíð. Hátíð. Fljóta. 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 Gelta. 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 Endurvinna. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Herferð. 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 Prinskessa. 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 Passavandi. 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 Vellinum. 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 Hljónemi. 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 Fljóta. Fljóta. Gelta. Gelta. Endurvinna.
Endurvinna. Aftur á bak. Aftur á bak. Höll. Höll. Herferð. Herferð. Prinskessa. Prinskessa. Passavandi. Passavandi. Vellinum. Vellinum. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Alþjóðlegt. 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 Dýragarðinum. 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 Andaðu. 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 Klón. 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 Sammála. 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 Rétt. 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 Efst. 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 Upp. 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 Dýr. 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 Ömurlegt. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Andaðu. Andaðu. Klón. Klón. Sammála. Sammála. Rétt. Rétt. Efst. Efst. Upp. Upp. Dýr. Dýr. Ömurlegt. Ömurlegt.
Skilurði. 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 Meiða. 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 Vinna. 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 Tá. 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 Líka. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Sársauki. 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 Viðskiptavinur. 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 Lykt. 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 Fallíf. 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 Skilurði. Skilurði. Meiða. Meiða. Vinna. Vinna. Tá. Tá. Líka. Líka. Minna á. Minna á. Sársauki. Sársauki. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Lykt. Lykt. Fallíf. Fallíf. Lúa. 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 Máttur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Úlfur. Úlfur. Úlfur.
Úlfur. Geimskip. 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 Til. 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 Lengur. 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 Undra. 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 Meðvitað. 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 Vopn. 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 Lúa. Lúa. Máttur. Máttur. Við hliðin á. Við hliðin á. Úlfur. Úlfur. Geimskip. Geimskip. Til. Til. Lengur. Lengur. Undra. Undra. Meðvitað. Meðvitað. Vopn. Vopn. Villa. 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 Klefi. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Vanrækslu. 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 Stolt. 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 Vel. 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 Meðlimur. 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 Erðafræðilega. Erðafræðilega.
Erðafræðilega. Erðafræðilega. Einstakt. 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 Neðanjörðarlest. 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 Villa. Villa. Klefi. Klefi. Safna saman. Safna saman. Vanrækslu. Vanrækslu. Stolt. Stolt. Vel. Vel. Meðlimur. Meðlimur. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Einstakt. Einstakt. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Þjórfé. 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 Skór. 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 Samina. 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 Á. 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 Eia. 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 Máltíð. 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 Virðast. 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 Útsending. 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 Fyrirvara. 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 Myndavél. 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 Þjórfé. Þjórfé. Skór. Skór. Samina.
Samina. Á. Á. Eia. Eia. Máltíð. Máltíð. Virðast. Virðast. Útsending. Útsending. Fyrirvara. Fyrirvara. Myndavél. Myndavél. Hringja. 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 Hugsa. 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 Lítið. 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 Hefðbundin. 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 Áhugamál. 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 Klukka. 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 Veikur. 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 Hrista. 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 Erfiðleikar. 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 Bjóða. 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 Hringja. Hringja. Hugsa. Hugsa. Lítið. Lítið. Hefðbundin. Hefðbundin. Áhugamál. Áhugamál. Klukka. Klukka. Veikur. Veikur. Hrista. Hrista. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Bjóða. Bjóða.
Þétt. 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 Verð. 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 Hlusta. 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 Meiðsli. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Háskóli. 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 Fólk. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skafa. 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 Undrandi. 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 Þétt. Þétt. Verð. Verð. Hlusta. Hlusta. Meiðsli. Meiðsli. Einbeita sér. Einbeita sér. Háskóli. Háskóli. Fólk. Fólk. Skipta um. Skipta um. Skafa. Skafa. Undrandi. Undrandi. Ímyndunarafl. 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 Tákna. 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 Skáp. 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 Von. Von. Von.
Von. Gera. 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 Dauða. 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 Tengingi. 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 Neikvætt. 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 Gestgjafi. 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 Reikistjarna. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Tákna. Tákna. Skáp. Skáp. Von. Von. Gera. Gera. Dauða. Dauða. Tengingi. Tengingi. Neikvætt. Neikvætt. Gestgjafi. Gestgjafi. Reikistjarna. Reikistjarna.